Руслан Александрович, извините, может быть, вопрос будет не очень комфортный, но зачастую даже до еще в преддверии проведения съезда осетинского народа можно было услышать такие несколько скептические высказывания, дескать, вот Кучиев приехал за границей, он здесь долгое время не жил, как он может быть пропитан там всей вот этой национальной тематикой, нашими проблемами. Вот чтобы вы могли ответить на вот такой скептицизм. Это нормальный скептицизм, потому что люди, которые меня не знают, они не знают, чем я дышу, чем я живу и чем я все эти 19 лет жил в отрыве от Осетии. Они не знают, что я и там работал, старался объединить осетинскую нашу диаспору вообще. В Канаде, да? В Канаде, в Торонто, в провинции Онтарио. Сюда приезжал практически каждый год и иногда подолгу. И кроме этого старался как-то помогать, быть полезным своей Осетии, в том числе и Южной Осетии после, ну, некоторые знают, наверное, после войны я приезжал сюда через 3 недели после войны, оттуда с Канады специально, чтобы снять видео, отвезти туда, там показать, что здесь происходит, потому что за рубежом не знали и судили только по западной прессе, это ненормально. И потом мы, в общем-то, и деньги собирали, помогали сиротам здесь, в Хаштай, в Чизаре, Чибажа, Вилон. И мой проект, наверное, некоторые знают, проект Осетины и Ронадом, osetians.com, он, вот это труд, многолетний труд, он, наверное, говорит о том, что я не был в отрыве от своей родины, и я всегда чувствовал свою причастность. Ну, если я, в общем-то, и не соглашался вот на это место председательское, потому что считал, что должен занимать человек, который здесь действительно прожил. Но так получилось, что настояли, избрали меня, и, в общем-то, когда я работаю, я за что-то взялся, я хочу добиться чего-то, результата. Если я не хочу добиться результата, то я за работу никогда не берусь. Спасибо. Вот сегодня у нас есть уникальная возможность послушать вас, познакомиться с вами. Сам съезд осетинского народа проводится у нас, последний раз проводился, кажется, в 2006. Да, 12 лет тому назад. И вы рассказываете о том, как пытаетесь сохранять наши традиции национальные в отрыве от своей родины в Канаде. Вот если можно, немножко подробнее расскажите нам, как живут там наши соотечественники, сколько примерно осетин вы вот около себя сплотили, и помнят ли там наши пироги, какие-то традиции, жуарбон там, может быть, отмечают. Вот как это все вы пытаетесь там сохранить? Ну, сейчас я уже 1,5 года здесь. Вот, в последнее время я не был 1,5 года там, но то, что мы до этого делали, я знаю, мы пытались объединять диаспору, проводить совместные праздники, почаще собираться. Конечно, в условиях Канады это нелегко, потому что очень разбросанная территория, и наши осетины живут в 100-150 километрах друг от друга, работают в разных местах, их трудно собирать вот так ежедневно где-то. Но все равно мы собирались, объединялись, и, в общем-то, поколение среднее и старшее, они все друг друга знают и все друг с другом общаются. Молодежь тоже собирается, ну, так, как бы группами, но все равно очень хорошая молодежь. И очень много выходцев из Южной Осетии в том числе. Вот здесь сегодня присутствовал на съезде Инал Маргиев. Мы с их семьей, он цхинвальский коренной, бывший афганец, десантник. Мы с их семьей дружим, ну, он для меня как младший брат. И его супруга Гуля Кабышон, она, ну, и дети, вот мы их вот настолько, что я, наверное, со своими родными своими так да. Вот плотно не общаюсь, как мы вот с ними. И у нас вот такие отношения со многими осетинами в Канаде. Знаете, вдали от родины сильнее чувствуется вот тяга, особенно у тех, которые хотят, которые привязаны к своим корням каким-то образом, или по воспитанию, или по своим убеждениям, они тянутся к своим корням, они тянутся друг к другу, и это хорошо. И вот объединить их всех, сегодня мы об этом говорили, надо объединить, я уже говорил и с руководством Северной Осетии, правда, с руководством Южной Осетии еще не говорил по этой теме, но я думаю, что нам нужно создавать какие-то программы. По тому, как вернуть наших молодых, талантливых, образованных, получивших прекрасное образование и опыт работы там, как их вернуть сюда и здесь их использовать, их потенциал. Вот сколько все-таки осетин там примерно по вашим подсчетам проживает? Ну, там в Канаде, Канада очень большое государство, и основная масса осетин сконцентрирована в провинции Онтарио. Это самая крупная, самая такая развитая провинция в экономическом и социальном плане. Там нас в провинции Онтарио около 300 человек, наверное, как минимум, вместе с членами семей. Не очень большая группа, община у нас находится, проживают в Монреале. И определенная группа, ну, несколько семей проживают на западном побережье в провинции Британская Колумбия. Там вот отсюда выходцев чуть-чуть больше, как бы они, видимо, друг с другом больше общались и как-то вот так вот. В том числе и Гасьев Сергей Знаурович, мы с ним поддерживали связь по интернету и, в общем-то, есть там люди. Но я бы так сказал, на прошлом съезде, когда вопрос подняли, я сказал так. Бирӕ дам дзы, я могу говорить по-осетински? Канадӕйы дам ирӕттӕ бирӕ и, мӕ зӕгъын ӕгӕр бирӕ, мӕ дам цӕмӕн ӕгӕр бирӕ. Уӕдӕ зӕгъын, ардыгӕй уырдӕм куы фӕлидзынц фӕсивӕд, уӕд уый хорз нӕу, уый хорз хъуыддаг нӕу. Уӕд уыйыл дзурӕг у, ам ӕвзӕр сӕхицӕн фадат нӕ арынц, мӕ уырдӕм лидзынц, цӕмӕй хуыздӕр фадӕттӕ ссарой. Мӕ уый хорз нӕу. Ӕмӕ ууыл архайын хъӕуы, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд фӕстӕмӕ здӕхой. Ӕз раздӕхтӕн, ӕз мӕ кӕстӕрты дӕр раздӕхын кодтон, мӕнӕ мӕ фарн бирӕ мӕ хӕрӕфырт дӕр тӕккӕ ам стъолы Дзӕуджыхъӕуы Алайнаг гимназимӕ радтам, цӕмӕй ирон ӕвзаг нӕуи дӕр хорз дзурынц, тынг хорз дзурынц. Мӕн ам куыд дзурынц, кӕстӕртӕ дӕр махӕн афтӕ дзурынц, уым райгуырдысты, о, уым райгуырдысты, уым хъомыл кӕнынц, фӕлӕ хӕдзары иронау дзырдтам кӕддӕриддӕр, ӕмӕ уыдон дӕр иронау дзурынц. Ныртӕккӕ радтам Алайнаг гимназимӕ, цӕмӕй дзы цы сӕвӕрдтам, цы зонд, цы ӕгъдау, уыдон дарддӕр хӕццӕ кӕнын. Афтӕ куы здӕхиккой кӕстӕртӕ, уӕд бӕргӕ хорз уаид. Я не часто бываю в тех местах Северной Осетии, где можно увидеть, может быть, плачевное состояние башен. Но проезжая по Транскаму, мы видим, как год за годом осыпаются и все ближе и ближе к земле приземляются наши родовые башни, фамильные башни. И это действительно то, что подтверждает нашу историю, а сегодня она почему-то, к сожалению, стала спорной и оспариваемой некоторыми специалистами, скажем, в кавычках. И их сохранение, консервация и реставрация – это важные вопросы и аспекты как культуры, так и, ну, дела чести осетин. Поэтому вот какое внимание было уделено вот именно национальным нашим родовым башням? Уыцы фарста тынг баст у мӕнӕ мыггӕгтимӕ цы куыст кӕнынмӕ хъавӕм, цы куыст райдыдтам, ууыл баст у. Раст ӕй бахахх кодтай, родовые фамильные башни. Мыггагӕн кад, кадгӕнӕг уыди мӕсыг, ӕмӕ цас фылдӕр мӕсгуытӕ уыди мыггагӕн, уыйбӕрц мыггаг кадджындӕр ӕмӕ хъӕддыхдӕр, фидардӕр уыди. Абон кӕд кӕнынц уыцы ӕдзӕллаг кӕнынц уыцы мӕсгуытӕ, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ мыггӕгтӕ дӕр ӕдзӕллагмӕ цӕуынц. Уыцы мыггӕгты фӕстӕмӕ ӕрбангом кӕнын хъӕуы, цӕмӕй бамбарой, дарддӕр фидӕнмӕ цӕуӕн иугӕйттӕй-иугӕйттӕй нӕй. Алы мыггаджы дӕр алчидӕр йӕхи дзыппы, йӕхи бинонты кой йеддӕмӕ куы ницы кӕна, йе фсымӕр ортӕ кӕмдӕр къӕбӕр бахӕрӕн мӕ йын нӕй, уый та бухъ цард кӕны, мӕ йын хъуыды дӕр нӕ кӕны. Афтӕ, афтӕ гӕнӕн нӕй. Фидӕнмӕ хъуамӕ цӕуӕм ӕнгомӕй, фыццаджыдӕр бинонтӕ ӕнгомӕй, мыггаг ӕнгомӕй, сыхбӕстӕ, хъӕубӕстӕ, мӕнӕ ам ӕгас Ирыстон дӕр. Уӕд нӕ уыцы фарстатӕ дӕр нӕ бон алыг кӕнӕн уыдзӕн. Абон куы зӕгъай, абон куы рывӕрай ахӕм мыггӕгтӕй, уӕ мӕсыг ныккалди, ортӕ фӕкӕлы ӕмӕ мӕ исты бацархайут. Мӕ уд алчидӕр хъуыды ӕмӕ не уый цӕмӕ хъӕуы. Ӕз мӕнӕ нӕуи дӕр хорз цӕрын. Уый уырдыгӕй цӕуы. Мыггаг йӕхи куы нӕ ӕнкъара, мӕнӕ раздӕр куыд уыди, алцыдӕр мыггагмӕ хъуыддӕгтӕ цы хауы, уыдон иууылдӕр алкӕмӕ дӕр хауынц. Чидӕр кад кӕны уӕртӕ кӕмдӕр спорты мидӕг фесгуыхти, мыггагӕн кад кӕны, фыццаджыдӕр ын йӕ мыггаг ныффыссынц. Чидӕр фӕхудинаг кодта, фыдракӕнд ракодта, уӕддӕр ын йӕ мыггаг ныффыссынц. Мӕ уыцы хъуыддӕгтӕм хъуамӕ мыггӕгтӕ кӕсой. Уымӕ гӕсгӕ паддзахад дӕр мыггӕгтӕ куы архайой, уӕд паддзахад дӕр ам дӕр ӕмӕ Цӕгаты дӕр Уыдон дӕр ӕххуыс кӕндзысты. Башню строила фамилия, строила за год, афӕдз-иу райдыдтой мӕ равдыстой сӕ лӕгдзинад. Ӕмӕ бӕззӕм мыггагӕн ӕви нӕ, афӕдзмӕ сараздзыстӕм ӕви нӕ. Абон уыцы мыггӕгтӕ нал аразынц, нал кӕсынц сӕ мӕсгуытӕм. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны Цӕллагтӕ сарӕзтой фӕстӕмӕ Уналы сӕ мӕсыг. Ма йӕм туристтӕ дӕр хонынц. Вот они его сделали как объект ну, краеведения туристического. Это возле школы, да? Это Унала, Унала, фӕсивӕды хъӕппӕрис. Молодежь захотела, решили, собирались, построили сами, без государственного участия. Если государство может помочь, это было бы хорошо. Но это не государственная задача. Это задача, которую фамилия, которую общество должно ставить перед собой и решать совместно. Иу адӕймаг иу мӕсыг нӕ амадта, зиуӕй амадтой. Афӕдзмӕ иу адӕймаг не самадтай. Иу бинонтӕ дӕр нӕ самадтаиккой. Фӕлӕ мыггаг баныхас кодтой ӕмӕ иу самадтой сӕ мӕсыг. Мӕ абон дӕр ӕз ӕй ӕрмӕстдӕр ёсырдӕм вот только так можно этот вопрос решить. Мӕнӕ загъта, цӕмӕй дам нӕ талантливый фӕсивӕд фӕстӕмӕ ӕркӕнӕм программӕтӕ дам, стдӕр программӕтӕ дам хъауджы аразын. Ме уӕхӕдӕг абон куыд уынут конкретно на ваше видение какое, какие, например, программы конкретно, ӕмӕ как это механизм можно осуществить? Зӕгъӕм, ӕз ортӕ бирӕ паддзахад уыдтӕн, 20 паддзахадӕй фылдӕр, фӕлӕ иу кӕм уыдтӕн, уым ирон фӕсивӕды куы федтон, цы ми кӕныс, ам ортӕ кӕмдӕр стройкӕты рахау-бахау кӕныс, дӕ диплом дӕм куы ортӕ. Йе ортӕ кӕмӕндӕр кусыс мӕ дӕ мӕнӕ цагъайраджы куыстыл кӕны. Цӕуыннӕ цӕуыс, нӕхимӕ цӕуыннӕ здӕхыс? Мӕ дам уым цы кусдзынӕ? Уым цы кусдзынӕ? Мӕ уыцы фарстайӕн паддзахад дзуапп куы раттид нӕ мӕн ам дӕр, уым дӕр. Куы сӕр кӕнӕм ардӕм, уым мӕнӕ нӕуӕдзӕм азтӕ чи афтыди, ӕз зӕгъӕм, уӕртӕ 98 азы куы афтыдтӕн, уӕ фарн бирӕ уе ппӕтӕн дӕр кӕстӕртӕ дыууӕ чызджы ӕмӕ уым гыццылтӕй саластон. Уым схъомыл сты, уым сырӕзтысты, уым университеттӕ фесты, уым куыстой мӕ цыдӕр фӕлтӕрдзинад райстой, цыдӕр зонындзинӕдтӕ райстой, уым ахуыр ӕндӕр у. Уыдоны абон ардӕм ӕрыздӕхынмӕ, йе бахатыр кӕнын мӕ сиӕхсты, уыдон ардӕм ӕрыздӕхынмӕ хъӕуы бирӕ сӕ нӕ хъӕуы, бирӕ хца дӕр сӕ нӕ хъӕуы. Хъӕуы сӕ кусӕн бынат, кӕм равдисой сӕ хъару, сӕ зонындзинӕдтӕ, мӕнӕ лӕгдӕн зӕгъы, ам бакусон мӕ дзы равдисон. Ӕндӕр сӕ ницы хъӕуы. Мӕ бынӕттӕ куы уӕй кӕнӕм хцайыл, мӕнӕ ахӕм чи ницы ӕмбары, уыдон ӕртӕ университетмӕ бакӕнӕм, мӕнӕ Цӕгат Ирыстон дӕр афтӕ. Ӕмӕ уыдон ницы ӕмбаргӕ дипломтӕ куы райсынц, мӕ сӕ фӕстӕ сӕ бонджын ныййарджытӕ кӕнӕ фыдыфсымӕртӕ кӕнӕ зонгӕтӕ кӕдӕмдӕр куы бакӕнынц бынӕттӕм, уӕд уыдон знаггад хӕссынц. Уым уый тыххӕй мӕ хъуыддаг нӕ зонынц. Ӕз уым фӕзӕгъын, я по-русски скажу, ӕз куы ссыдтӕн ардӕм, уӕд мӕ ӕппӕты фыццагдӕр дисы бафтыдта отсутствие профессионализма. Потому что я на Западе этого не встречал. Бынаты ахсы ӕз мӕхӕдӕг сӕйраг инженеры куыстон заводты. Мӕ алы фарс нӕ уыди ахӕм адӕм, кӕцытӕ сӕ хъуыддаг нӕ зонынц, ӕппындӕр ницы ӕмбарынц. Мӕ сӕ чидӕр ахуыр кӕны, уым мӕ сын уый тыххӕй ӕхца фиды. Уый ахӕм фӕсарӕнты нӕ фендзынӕ. Уый тыххӕй мӕ уыдон сты, мӕнӕ работодатель платит деньги. И он не хочет платить деньги за то, чтобы кто-то сидел и ничего не делал, и ничего не соображал. Уыцы системӕ. Системӕ нӕ уадзы. Ныффыстон дыууӕ азы размӕ «Почем нынче знание», зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстоны сӕйраг газетты. Мӕ маст ракалдтон уыдон. Уым уыцы бынӕтты куы кусиккой, ӕртӕккӕ куы ссӕуиккам, уым Пенсильванский университет чи фӕци, Торонтойы университет чи фӕци, уыдон ардӕм куы скӕниккам, уыдон уым бакуыстой, уыдон уым зонынц куыст. Ардӕм сӕ фӕнды, ну, се ппӕты нӕ фӕнды, фӕлӕ кӕйдӕрты фӕнды. Мӕ уыдонӕн куы скӕниккам программӕ, мӕнӕ ма сӕм бынӕттӕ раттӕм, мӕнӕ ма сӕм фӕкӕсӕм, гыццыл сын фӕхӕцӕм, гыццыл. Бирӕ хца дзы нӕ хъӕуы. Нӕ дзы хъӕуы, бирӕ хӕрдзтӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Ёй, ӕз афтӕ уынын уыцы программӕ. Мӕ куы сырӕзид бӕргӕ, куы байхъусиккой, куы йӕ скӕниккам, мӕнмӕ гӕсгӕ пайда ӕрхӕссид, ӕндӕр зиан никӕцы ӕрхӕсдзӕн. Будет ли проводиться работа по тому, как они продвигаются, как решается этот вопрос. И для сравнения могу привести пример, например, пример армянских диаспор и армянских организаций, которые создали специальные структуры, которые занимались именно продвижением вопроса геноцида. То есть они в каждой своей стране занимались проведением мероприятий, конференций, ну, разного рода действиями, которые способствовали в конечном итоге признанию геноцида. И по примеру как бы армянских этих организаций, не планирует ли Стыр Ныхас нечто подобное создать? Обращение СУ – это мы обращаем внимание кого-то на проблему, которая у нас есть, которая мы чина тыхсын кӕны. Обращение по геноциду, например, 2020 года. Законное? Законное. Ам мӕнӕн ӕз гыццыл ма уыдтӕн мӕ сыхы царди Хъӕцмӕзты Садуллӕ, зӕгъгӕ, ам меньшевикты ныхмӕ чи хӕцыди, ам ӕфцӕгыл, уыцы кары адӕмӕй. Мӕ уый куы радзырдта, ам цытӕ цыди, уӕд-иу мын афтӕ мӕ уӕнгтӕ барызтысты. Ӕз хӕрзӕрыгон уыдтӕн. Уыдӕттӕ куы нӕ равдисӕм мах, куы нӕ бадомӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн раст, уӕд сын ничи, мӕнӕ дам сывӕллон куы нӕ кӕуа, мады хӕринаг нӕ дӕтты. Мах уыцы фарста исӕм, раст, растӕй ныфыстой, раст бацӕттӕ кодтой, афтӕ нымайын. Арвитдзыстӕм ӕй кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм, фӕлӕ растӕй зӕгъыс ды дӕр, уыцы обращение мӕнӕ ӕхсӕнадон организаци мах Робертимӕ куы ныффыссӕм, чи зоны нӕм байхъусой, чи зоны нӕм нӕ байхъусой. Уыимӕ мӕнӕ дипломатон мадзӕлттӕй, паддзахадон мадзӕлттӕй куыст куы нӕ цӕуа, уӕд ӕвӕццӕгӕн уыйас хорз нӕ байхъусдзысты уыцы сидтмӕ. Ӕмӕ хоимӕ хъуамӕ иумӕ цӕуой, уыцы куыст хъуамӕ ӕмткӕй ӕхсӕнадон, ӕхсӕнад дӕр йӕ хъуыдытӕ хъуамӕ зӕгъа, мӕнӕ абон загътой съезды. Ирыстоны делегаттӕ ӕгас Ирыстоны ӕрӕмбырд сты, диаспорӕтӕ ӕрӕмбырд сты. Уыдон сӕ хъуыды загътой, схъӕлӕс кодтой, мах разы стӕм, зӕгъгӕ. Дарддӕр та хъуамӕ иумӕ архайӕм мӕнӕ паддзахад, паддзахадон мадзӕлттӕй дӕр, дипломатон мадзӕлттӕй дӕр, кӕмдӕр Уӕрӕсейы, кӕмдӕр ӕндӕр рӕтты. Сомихӕгтӕ афтӕ архайынц, афтӕ архайдтой, ме афтӕмӕй скодтой. Мӕ фӕндид иумӕ, иумӕйаг куыст у не ппӕтӕн дӕр. Сколько из заявленных делегатов и диаспор сегодня смогли добраться до Цхинвала, принять участие в работе съезда и какая тема стала основной на повестке дня в день съезда Осетинского народа? Где был сделан, на какой теме больше акцент был сделан? Из избранных делегатов практически все доехали, вот буквально единицы не приехали. Так что съезд прошел вот в таком духе, что делегатов зал был заполнен. 60, да? Нет, делегатов было избрано 320. 320. 320, и практически там 315 сказали, 315, 315 сказали, зарегистрировались. Поэтому с этим у нас проблемы не было. Плюс И сколько приглашенные. диаспор? Сколько диаспор? Из диаспор приехало около 50 человек. А, вот, почти. Около 50 человек. Даже потом еще приехали те, которых мы даже уже не ожидали. Добрались. Из Турции приехала, из Канады приехал, я сказал, Инал Маргиев. Инал, да. И поэтому, в общем-то, Состоялся. состоялся съезд такой, битком набитый зал, и мы даже боялись, что не все поместятся. И в этом плане съезд прошел на хорошем уровне. А насчет главного вопроса, главный вопрос съезда сегодня был единство осетинского народа. Не единство политическое, это политический вопрос, это он будет, надеюсь, будет решаться в будущем на политическом уровне. А сегодня разговор шел о единстве нашего народа на основе базовых, общих ценностей, на основе нашего мировоззрения. Да, Ирон ӕгъдау, да. Ирон ӕвзаг, иу ӕвзаг, иу адӕм, иу ӕгъдау. Уыдонимӕ цӕуӕм размӕ, ӕнӕ уыдонӕй иудзинадӕн гӕнӕн нӕй иууылди фарста. Иудзинад цӕй, цӕй фӕрцы хъуамӕ уа фидар иудзинад, ӕрмӕстдӕр уыдоны фӕрцы. Уыдон куы сфидар кӕнӕм, уӕд кӕрӕдзимӕ ӕфсымӕрон цӕстӕй кӕсдзысты. Цы куыст цӕуы, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд ӕгъдауджын, фӕрнджын уой, уый тыххӕй Стыр Ныхасы? Фӕсивӕды нӕ зӕрды ис баиу кӕнын, ӕнгом ӕрбангом кӕнын. Хуссары дӕр ӕмӕ Цӕгаты дӕр абон уынаффӕйы дӕр ныффыстам саразын иумӕйаг фӕсивӕдон организаци. Ӕмӕ мӕ йыл кусдзыстӕм, ахъуыды йыл кӕндзыстӕм. Фӕлӕ уый дӕр баст у нӕ фыдӕлты бындур, нӕ уидӕгтимӕ. Цы бындурыл ӕрбаиу кӕнӕм, ӕрбангом кӕнӕм фӕсивӕды? Цы бындурыл? Цы идеологи нӕм и? Абон исчи дзуапп ратдзӕн, ӕз ын ратдзынӕн, ӕрмӕстдӕр иу идеологийӕн гӕнӕн и. Нӕ ирон ӕгъдау, нӕ фыдӕлты зондахаст. Уый куы нӕ уа, уӕд нӕ иннӕ хъуыддӕгтӕ, мулк нӕ хицӕн кӕны, политикӕ нӕ хицӕн кӕны, уӕдӕ нӕ динтӕ дӕр хъыгагӕн хицӕн кӕнынц, бирӕ динтӕ нӕм. Бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕ. Иу нӕ кӕны ӕрмӕстдӕр уый. Мӕ уыцы бындурыл фӕсивӕд ӕрбаиу, ӕрбангом кӕнын мах кусӕм, дарддӕр дӕр кусдзыстӕм. Ис нӕ хъуыды. Кӕд рауайа, ам дӕр ахъуыды кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстон дӕр архайӕм, цӕмӕй алы хъӕуы дӕр фӕсивӕды ӕрбангом кӕнӕм ӕмӕ саразӕм мӕнӕ куыд клуб, ӕгъдауы клуб, ирон ӕгъдау, зӕгъгӕ. Мӕ хом иу аныхас кӕндзысты хистӕртимӕ, цыдӕр хъуыддӕгтыл дзурдзысты, хистӕртӕ сын амондзысты, куыд уыди, цы уыди, куыд растдӕр у, стӕй-иу кӕм хъазтизӕр сараздзысты, кӕм заргӕ кӕндзысты, кӕм кӕрӕдзиуыл ӕмбӕлдзысты, чызгӕй лӕппуйӕ. Афтӕ ис нӕ зӕрды, стӕй адӕмимӕ ныхас кӕнӕм комкоммӕ, цӕуӕм хъӕутӕм, бирӕ ӕмбӕлттӕ саразӕм, бирӕ фембӕлдтӕ саразӕм. Ӕмӕ уым ныхас кӕнӕм, мӕнӕ сымахимӕ куыд ныхас кӕнӕм, афтӕ адӕмимӕ дӕр ӕмбадӕм ныхас кӕнӕм. Цӕмӕй тыхсӕм абон? Цы хъуыдытӕ нӕм и? Куыд ӕй сфидар кӕнӕм, куыд бакусӕм иумӕ, цӕмӕй не гъдау дӕр, нӕ ирон ӕвзаг дӕр, нӕ алы хъуыддаг дӕр размӕ иумӕ цӕуӕм, уыдон фидарӕй бабӕттӕм фӕсивӕдон хъуыддӕгтӕ. Иуыл кусӕм, архайӕм. Ӕмӕ ма зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ӕрдӕбондӕрӕй ортӕ мӕ фарстой уым телевидение. Мӕ куыст абон мӕнӕ не ппӕты куыст дӕр, Роберт Хазбевич, не ппӕты куыст дӕр у баст, нӕ хъуыдытӕ афтӕ сты. Мӕнӕ загътам, абон фӕдзырдтам, апырх стӕм, нӕ хӕдзӕрттӕм ацыдыстӕм ӕмӕ ферох кодтам, афтӕ хъуамӕ ма уа. Уынаффӕтӕ хъуамӕ афтӕ рахӕссӕм, мӕ сӕ алы уынаффӕйӕн дӕр уый фӕстӕ дзуапп куыд раттӕм. Иннӕ съезд куы рацӕуа дыууын дыккӕгӕм азы, уӕд хъуамӕ мах алы уынаффӕйӕн дӕр зӕгъӕм, кӕй ӕххӕстгонд ӕрцыди ӕви не рцыди. Кӕд не рцыди, уӕд цӕй тыххӕй не рцыди. Ӕмӕ афтӕ хъуамӕ сӕвӕрӕм фарста. Йеуӕд нӕ куыстӕй исты разындзӕн. У меня вопрос к Роберту Хазбиевичу. Насколько вы остались довольны проведенным съездом? Вот столько времени готовилось, насколько вы остались довольны вот итогами и когда будет проведен следующий съезд и где? Иуӕй провокационный дӕр у, потому что нӕхӕдӕгӕй уагътам, ма йын афтӕ зӕгъон, ма ӕвзӕрӕй уагътам, дӕр нӕ Роберт Хазбич, дыууӕ ныхасы зӕгъон буквально, цӕмӕй ӕз ӕй уыдтон, куыд цӕттӕ кодтой. Мах дӕр цӕттӕ кодтам, гыццыл нӕхицӕй дӕр фӕкастыстӕм, фӕлӕ фылдӕр уӕддӕр куыст Роберт Хазбиевич ӕмӕ йӕ комитетыл уыди. Состы Алвери, Андрей иууылдӕр куыстой, иууылдӕр архайдтой. Мӕ тынг хорз бацӕттӕ кодтой. Сын абон загътон, мӕ мӕнӕ разы йӕхицӕн дӕр зӕгъын, стыр бузныг, тынг хорз бацӕттӕ кодтой. Ну, бынтон афтӕ лӕгъз нӕ вӕййы, фӕлӕ сӕ уавӕрты хуыздӕр гӕнӕн нӕ уыди, афтӕ бакуыстой, мӕ сын стыр бузныг зӕгъын мӕнӕ уӕ разы. Бузныг. Мӕн афтӕ кӕй бафарстай, насколько я доволен остался, я, конечно, остался доволен, потому что ӕз ууыл нӕ тыхстӕн, мӕнӕ нӕ сагатаг ӕфсымӕртӕ хуторшависттӕ ӕви не шависттӕ, ууыл ныхас дӕр нӕ уыди. Фӕлӕ уым уыдис, мӕнӕ цы фарстатӕ ӕвӕрд уыдысты, уыдонмӕ ӕз чи рбацӕуа делегаттӕ мӕ кӕй фӕхуыдтам, искӕмӕн мӕ уыдонмӕ цыдӕр фарстатӕ ахӕмтӕ фӕзына, кӕцытӕ нӕ хауджысты нӕ боны фӕткмӕ. Мӕ зонд ӕндӕр уыдзӕн, фӕлӕ тынг, ну, тынг лӕгъздӕр, адӕймаг зӕгъӕм, тынг лӕгъз сӕмбӕлд, нӕ гӕнӕн зӕгъын, ӕмӕ чидӕртӕ, тусманы чидӕртӕ фӕндыди саразын. Фӕлӕ мӕ нашит кӕй сарӕзтам, нӕ тырыса кӕй бахастам, уый дӕр цыдӕр радта афтӕ импульсгонд, ӕмӕ зӕгъӕм, иннӕ съездты, зӕгъӕм, ведь кӕй хонӕм мӕнӕ уырыссагау внос знамени. Ӕви джохтӕ седластам, мӕ дзӕбӕх. Курдиат мӕм и сымахмӕ, мӕнӕ Роберт Хазбевич кӕй зӕгъы, уыдонмӕ бафтауын бахатыр кӕд ӕрхастон ис. Мӕнӕ абон уый размӕ съезд дӕр афтӕ уыди, абон дӕр афтӕ уыди. Съезд кӕрӕй-кӕронмӕ цыди ирон ӕвзагыл, йӕ уынаффӕ дӕр ирон ӕвзагыл, йӕ ныхас дӕр, йӕ доклад дӕр, йӕ сӕ доклад дӕр, йӕ алы хъуыддаг дӕр уыди ирон ӕвзагыл. Мӕ уый дзурӕг нӕу, уӕ кӕм фыссат, уым-иу уӕ хорзӕхӕй мӕ курдиат бахахх кӕнут. Цӕгаты фӕзӕгъынц, фарон куы скодтам гимн, уӕд мӕнӕ желтый пресса кӕй хонынц, уыдон ныффыстой, это всплеск национализма в Осетии, Битаров и Кучиев поднимают национализм, ӕмӕ иронау съезд дӕр ма алы хъуыддаг дӕр. Сӕуӕлдӕр ма Сухъатӕ скодтой. Ӕмӕ уым бахаххӕй кӕн. Абон бирӕ выступлениты Роберт дӕр загъта, ӕз дӕр ӕй загътон, иннӕ дӕр ӕй загътой. Махӕн ӕнӕ Уӕрӕсе цӕргӕ нӕй, мах Уӕрӕсеимӕ стӕм фидар баст. Нымайӕм ӕй, мӕнӕн ӕй мӕ фыд ацы паддзахад ортӕ Бресты йӕ туг ныккалдта. Куыд хъуамӕ зӕгъӕм, мах Уӕрӕсейы афтӕ мын адон ӕцӕгӕлон сты, зӕгъгӕ. Арфӕ сын ракодтам, обращение дӕр бахахх кодтам. Фӕлӕ йӕхи чи нӕ уарзы, уый никӕй уарзы. Фыццаджыдӕр хъуамӕ нӕхи уарзӕм. Ӕмӕ хойы тыххӕй скодтам съезд, ме амӕй фӕстӕмӕ дӕр цалынмӕ кусон, уӕд не кӕндзыстӕм иронау. Нӕхи бауарзӕм, нӕхи нымайӕм, мӕнӕ уӕд алчидӕр уарздзӕн, мӕнӕ нымайдзысты. Иу нӕ дӕхи бауарз, уый фӕстӕ уырдыгӕй иннӕты дӕр бауарз, иннӕты дӕр нымай. Мӕ хой, уӕ хорзӕхӕй бахахх-иу кӕнут. Иу фиппаинаг уыдис, кӕсы Баччен саразын хъуыди, фӕлӕ махмӕ уыдис уазджытӕ Донецкӕй. Мӕ чидӕртӕ уыдис, мӕн афтӕ ирон ӕвзаг чи нӕ кодта. Ну, Тамерлан аныхас кодтам, фӕлӕ вачигенцӕ башаттӕ кӕнын хъуыди. Тӕлмац чи кодта, ахӕмтӕ дӕр ис нӕм ахӕмтӕ дӕр, фӕлӕ вачигенцӕ афтӕ башаттӕ кӕнын хъуыди, цӕмӕй сӕм текстытӕ уыдаид кӕнӕ. Ну, стӕр хауи нӕ, хауи мӕнмӕ гӕсгӕ. Ну, тынг азым нӕу, фӕлӕ уӕддӕр чидӕртӕ уыдис, кӕсытӕ хъуыстой мӕ, цӕ чидӕр, ома цӕ чидӕртӕ жургӕ кодтам, хауджи уазӕнт уыдис. Фӕлӕ мӕн афтӕ зӕгъын фӕнды, цалдӕр хатты, ну, цалдӕр хатты, азӕттӕ, дыууӕтӕ хатты конференцитӕ афтӕ хайад исын. Абхазтӕ, уже афтӕ уырыссагау поднаторели, сӕ конференцитӕ, сӕ ӕмбӕлттӕ дӕр, фембӕлдтытӕ иуылдӕр уыцы чапхазаг уыдзӕн. Фӕлӕ сын дживайын бодайы перевод, тӕлмац кӕй хуынӕм ӕви, уымӕ дӕр уже бацӕттӕ кодтой специалисттӕ, ӕндӕр мӕндӕр рангты, нӕ. Мӕ хаудон вӕмбыдын сусудон хус кӕнын. Мах дӕр бацӕттӕ мӕ. Ашы хъуыддӕгтӕ уже адӕймаг сӕлит кӕны, мӕ дӕр ма куыдаид, нӕ. Мӕ отчикма наши юндас о, мӕ кӕм сӕвджын, уый мӕнмӕ гӕсгӕ Цхинвалы ащыдис дӕсӕм. Шетхӕжды понятно. Я навин намӕгӕ кӕнӕ. Ну, Цӕгат Ирыстоны кӕуджын, уый ис ну, дӕр момент ис. Эр махан диаспората дӕр, диаспората кӕмӕст у мах нӕй гӕнӕн мӕ дывонил кӕн, ну, сест хонам, нӕ ауаз. Уымӕн мӕ махмӕ Ирыстоны вӕддӕр абоны бон, афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд центр афтӕ махӕн нымайӕм Джаджыхъӕу. Джаджыхъӕу. Уымӕн мӕ иннӕ дӕттӕр нӕм это сестӕ вонилта, уыдон иуылдӕр сты Джаджыхъӕу. Искӕнӕм я адӕмаг хъуыды кӕнӕм, я Алагиры дӕр ауазӕм. Уымӕн уже нысаниуӕг ӕвӕццӕгӕн уыйас нӕ фӕлӕ уымӕй дывӕйӕн бада шы фадӕттӕ искӕмӕй уазӕн уымӕн. Ну, зӕгъӕм, кӕмӕн лӕуджысты, кӕй фӕхъуыдӕн. Бирӕ адӕм ӕрцӕуы мӕ алы ран нӕй фадат. Фадат нӕй алы ран. Ауызы тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, иуӕндӕсӕм уонел уӕлдӕр сӕвджын Джаджыхъӕу. Дзӕуджыхъӕу. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Дыууын дыккӕгӕм азы у йӕ ран. 22 год. 22. Прям как выборы. Цӕмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй мӕ фарон ацы уанел дзуапдӕттӕн уанел нӕ уыди, ӕвзӕрстытӕ дзы нӕ уыди. Отчетно-выборный нӕ уыди. Фыццаг хатт скодтам ахӕм уанел. Ма дызӕрдыг дӕр кодтон фарон, куыд рауайдзӕн, хорз уыдзӕн ӕви нӕ уыдзӕн. Уый тыххӕй ма иннӕтӕ фараст уанелы уыдысты отчетно-выборный. Отчет Координационного совета, выборы нового Координационного совета. Ам уыди ныхас ӕндӕр хъуыддӕгтыл, уыди ныхас иудзинадыл. Гыццыл фондз координационный советмӕ баивтам, чидӕртӕ дзы фӕхъуыди, мӕ уыдоны бӕсты бахастам. Фӕлӕ дзы нӕуи нӕ уыди, ӕвзӕрстытӕ дзы нӕ уыди. Ацы уставмӕ гӕсгӕ Координационный совет сывзарынц 5 азмӕ. Ер фарон сывзӕрстам 5 азмӕ, ер фаронӕй 5 азы рабарӕм ӕмӕ йӕ уӕд уыдзӕн иннӕ съезд. Иннӕ вариант. Ноджы иу хорз хъуыддаг уыдис, мӕнӕ нӕ дыууӕ хистӕр адӕмтӕ уым уыдысты. Ӕз мӕн фӕнды зӕгъын дыл Бибылты Анатолий Ильичыл мӕ Битарты Зелимханович. Тынг хорзӕхты тыххӕй вариант уыдис уымӕ. Ведан Пухаты Родионӕн мӕнӕ уыцы орден Дружбы радтой. Мӕ иннӕ та мӕнӕ лӕппутӕй хайад чи иста, ота Ингуштимӕ хӕсты. Хӕвдӕр уымӕн дӕр тынг нысаниуӕг. Уымӕн Во славу Осетии Ирыстон кӕнын медалтӕ сын радтой. Тынг баххуыс кодтой дыууӕ дӕр, фӕлӕ ӕз уӕлдай хорзӕхӕй дӕр бахахх кӕнут. Уӕлдай бузныг дӕн Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолийы, тынг баххуыс кодта мӕн ацы хъуыддаг саразынмӕ. Стӕй бӕрӕгбон райсоммӕ дӕр тынг цӕттӕ кӕнынц, ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъын, уый кад кӕны Ирыстонӕн, ӕгас Ирыстонӕн дӕр. Нӕ адӕм ам, мӕнӕ сымах ам ныффысдзыстут, уый уыцы кӕй ныффыссат, уыдон фӕсарӕнты дӕр кӕсдзысты абон интернеты фӕрцы алцыдӕр гӕнӕн и. Кӕсдзысты алы ран дӕр ӕмӕ йӕ мӕ бузныг уыдзысты, уӕлдайдӕр ирон адӕм, йӕ ирон адӕммӕ хорз зӕрдӕ чи дары, уыдон. Ӕмӕ сымахӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын, ӕгайтма ма уыцы куыст кӕнут. Сымах куыст тынг ахсджиаг у. Мах съезд скӕндзыстӕм, бирӕ фӕдзурдзыстӕм. Фӕлӕ уый фӕстӕ куыд равдисай, уыцы съезд, уымӕй тынг Тынг ахады йӕ дарддӕры куыст, йӕ уынаффӕтӕ дӕр уымӕй аразгӕ сты. Мӕ ӕз уый тыххӕй фӕзӕгъын, абон, ӕвӕццӕгӕн, пресса не четвертая власть, а вторая власть. После президента. Ӕз бирӕ тынг аргъ кӕнын, алы ран дӕр, ам дӕр, махмӕ дӕр иу ӕрцӕут, табуафси, ӕхсызгон нын уыдзӕн кӕддӕриддӕр.